Ya hti na gaw, Marku a laika daw kaba 12, kaji 18 kaw na 27. Si ai ni bai hkrung rawt wa jang, num la num ya n rai na ma ai. Shanhte gaw sumsing lamu hta e lamu kasa ni zawn rai nga ma ai. Dai hta kaga, si mat ai ni a bai hkrung rawt wa na lam, Karai Kasang gaw dai singwum makau e Mawshe hpe, "Ngai gaw Abraham a Karai Kasang, Isak a Karai Kasang, Yaku a Karai Kasang rai nga nngai," nga ai ga hpe nanhte Mawshe a laika hta n hti yu myit ni? Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, anhte yawng gaw Hkristu hta langai sha re lam tsun da nga ai. Hpang jahtum na ninghtoi hta lamu kasa ni zawn, Madu Karai Kasang gaw shingbyi nga ra na ni hkrai rai ai majaw, sak hkrung hkawm sa nga ai ten shada da matsan lu su, hpraw ai chyang ai n ginhka ai sha, tsawra matsan dum myit hte karum shingtau nga ga law.